le rutuwe jwang tabeng tsa phepo hore na phoofolo mo bophelong bo phoofolo na ke nakong difeng o lokelang hore o hlobe hlokolosi haholo ntlheng ya phepo o fepe jwang re rutuwe ka hore phoofolo re tlametse re fepe ga mo qala ka ramo re tlametse re fepe be boleng bo hantle se ka ba boleng bo hodimo ya nona haholo feta tekanyetso kapa ba ka tlase ho line ya ota haholo ebe bohareng e le tseba hore e tlolele e se ka ga o imane ba le ya mana e le hore e hloile dikisa dijo tsa ramo re tlametse re fepe re shebe ntho tse bo dinawanyana tse nang ntho tse tsa bo dinawa re di hele re fihle go di sila mane le mabele ya nanang re fihle re kopanya mono le difunyana tse di mo re kopanya fela kwa re se ka ga se re fa haholo mara metha re nka hakana ka mane tshebutso bona ka ntho tse re tla re bontshana re tla na tse etsa di-oi tsona ho thwe o hloka o di fepe haholo nakong difeng o tlo di fepe hantle nakong difeng tse tshehadi tse tshehadi tsena re tlameha ho di fepa haholo nakong ena pele tlola di re di nehela mo ke tla ba pele ne re tlameha re fepe e le hore re keta mono di tseba hore tlola di nka ga mme mafumeng a mahlano ke size ya ramo e le nngwe le hore ha o e ramo ha ra tlameha ho tswa ka dikgamo ha re nehela nakong e se e meretse ha diteng phepo ho thwe e be ba phepo re tlametse ho eketsa phepo moo le nako e se anyesa jwalo ko mpolela morero ona wa Wampp e leng ona o no tshwere thupelong yona na ke la utlwa kapa o tseba ka mesebetsi e meng e etsang mohlomong le ba nkile a etsa mo sekring sa eno kapa o kileng wa utlwela fela hore na ka ntle le ho tshwara dithupelo morero wa Wampp o etsang o sebetsang morero wa Wampp ho bua bohlokwa haholo hobane o re fa dikeletso tse ding tse rone re sa di tsebe tse re tlameha hore bona bo le re tse tshela morao hobane le ha ja makunyana mo ana ka sa tsebe makunyana re tlameha ho kgethela ka morana go e kgoditse kae ka re ntse ra tlola fela ho fihlela selemo se poto jwale a the re tlameha re kgethele diphoofolo tse nngwe re be thokwana ra tlose re metjholo